Hello friends, haino hai nong bagwi twi phaikha Kokborok kokthai to English sentence translation. Hwnkhe chwng daily life o kwbangma kokthaino salaio tai question khailaio. Aboni bisingo kaisa kokthai tongo, nwng waisa phano thangkha da a jagao? Hai khe ba nwng waisa phano obo hai wada uansukha? Hwnkhe phaidi o kokno chwng bahai khe English bai translation khainai kaisa kaisa khe nai nailaianw. Hinkhe tinini puila kokthai wngkha, nwng waisa phano thangkha da a jagao? Hwnkhe a kokno chwng English bai translation khainai, did you ever go there? Did you ever go there? Aboni pore tei kaisa wngkha, nwng waisa phano obo hai wada uansukha? Abono chwng English bai translation khainai, did you ever think about it? Did you ever think about it? Hwnkhe aboni pore next wngkha, nwng waisa phano bono swngwi da naikha? Abono chwng English bai sanai, do you ever ask him? Do you ever ask him? Aboni pore next wngkha, nwng waisa phano kebono hada hamjakha? Abono chwng English bai sanai, did you ever love someone? Did you ever love someone? Aboni pore next wngkha, nwng waisa phano ano o kokno sa de sakha? Abono chwng English bai sanai, did you ever told me about this? Did you ever told me about this? Aboni pore next wngkha, nwng waisa phano thokai kok de sakha? Abono chwng English bai sanai, did you ever tell a lie? Did you ever tell a lie? Aboni pore next question, nwng waisa phano thangkha da aro? Abono chwng English bai sanai, do you ever go there? Do you ever go there? Aboni pore next wngkha, nwng waisa phano kam da khai naikha? Abono chwng English bai sanai, do you ever do the work? Do you ever do the work? Aboni pore next kokthai wngkha, bo waisa phano oro phayakho. Abono chwng English bai sanai, he didn't ever come here. He didn't ever come here. Aboni pore next wngkha, ang waisa phano bono nukyakho. Abono chwng English bai translation khainai, I don't ever see him. I don't ever see him. Hwnkhe tabukni jora tei aswkno ang uansugo norok o video hamjakha na hwnwi. Hwnkhe tongmungno hamjakha hwnkhe ba chini o channel no like, share tei Kokborok kokno awai khaina bagwi chini o channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai kheno hambai, khulumkha jotono no.